Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ Kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yaba anabi Yisahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Di daa pun nyɛ anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini, ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahi ka alaafee. Sɔŋmi a suhu tiŋa ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam dini n-yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, Anabi Isufu. Ali Maula Ali Maula Ali Maula Ali Ali Maula Ali Maula Ali Maula Ali من كنت مولاه فهذا علي مولاه من كنت مولاه فهذا علي مولاه اللهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا وحبيب إله العالمين أبو القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم رجزا وطهرهم تطهيرا على الحكيم في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العلي العظيم وقال رسول الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم إني تارك فيكم الثقلين كتاب الله وإترتي أهل بيتي ما إن تمسكتم بهما لن تدلوا من بعدي أبدا صدق رسول الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم تفار نغان ناوني قدرة جبارنا نعمة غهند شنغا نانتي وتتنيا ka ti ti alaafee ka tom niŋ ti iko ka ti laɣim ni ti tuɣi ti karim ka yɛra alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ka ti zaŋdi lala fursa ŋɔ n suhuri na gaŋ Naawuni o tim ti nyɛvili waɣila ka ti nya N Duuma Naawuni ni ti annabi ni o yiŋnim nasara shɛli din yɛn deei dunia zaaha maa, lala nasara maa ka ti be di puuni. Naawuni niŋ lala ti ti mabihi. Lala n-nyɛ li ka ti suhuri na gaŋ Naawuni o pahi n-ti miribu ni annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka annabi haske ka di pili ti zaaha. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam o bi chɛ al'umma maa zimsim ni, ayi! O ti ti garanti ti fuwaɣili ni m baɣa ka ni dunia yurilim zuɣu n-chɛ ka salo maa, al'umma maa, ka bɛ be bɛ ni be shɛm ŋɔ. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam o ti ti garanti ka baŋsiri ti, Addibu awladakum ala salasin, wubisimiya yi bihi yi iyaali tam yɛla ata zuɣu, hubbu nabiyyikum wa hubbu ahli baytihi wa qira'at al-Qur'an. Anabi n yɛli lala maa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wubisimiya yi iyaali tam yɛla ata zuɣu hubbu nabiyikum yi daa nabi yurilim ni o dolibu wa hubbu ahli baitihi ni o yiŋ nam maa ahlil bait ka yi yuba ka doliba wa qira'at alquran lala n nyɛli yaha ka yi lee ban karindi qur'ani ka doli qur'ani ma bihi ti gbubi dibaata ŋɔ ti ka problem mushkila kulaha bɛni Problem maa nyɛla niriba malila suhuyurilim ka di gba leegi duma shɛli zaŋ ti ba wa illa di dola polo saba maa zaaha puuni di beni ka o baŋsi ti o ni chɛ Kur'aani o ka chɛ ahlul bayti ti ti shɛm ka wula zuɣu ka di yɛn be lala m mabihi to n duma Naawuni o pahi n-ti zuɣusuŋ ka ti doli ahlul bayt ka wum bɛ saɣisigu bɛ dolisigu ka ti niŋ zuɣusuŋ nim puuni. Special quotations for the day. One day. A family brother heard his mother asking their neighbor for salt. And he said to her, Mom, why are you asking them for salt? And yesterday I bought you a big bag of salt. She said to him, My son, because they always ask us for things and they are poor. So I like to ask them for something, to ask them for something simple that doesn't cost them. And I don't even need it. But I like to make them feel that I also need them, to make it easier for them to ask for anything they need from us and not to be ashamed. Therefore, be concerned, lovely, and caring to your neighbors and relatives. The second quotation, quoting Imam Amirul Mu'minin Ali alayhi salam, he said, I quote, Lead such a life that when you die, the people may mourn you, and while you are alive, they long for your company. Zuŋɔ ti mali yɛltɔɣa shɛli tiri ka di be silimiinsili maa nyɛla ni di daa niŋmi ka nachimbili so daa yɛli o ma m-bɔhi o ma o daa wumla o ma ni bɔhiri bɛ ʒiʒiini taba ni bɛ tim o yalim nachimbili ŋɔ n-wum o ma ni suhiri o ʒiʒiini taba ni bɛ tim o yalim ka o suhuri bɔri yalim bɛ sani ka nachimbili ŋɔ wum o ma ni suhiri li ŋɔ ka o yɛli o ma m ma wula ka a suhiri ba yalim suhala n so dala yalim kpalaŋ titali n-zaŋ na ti ti a suhala wula n-niŋ ka a ti suhiri ba yalim zuŋɔ ka o ma yɛli n bia my son din chɛ ka n suhi ba yalim maa nyɛla bɛ nyɛla ninvuɣ shɛba ban suhiri ti binyɛra pam ka bɛ mi nyɛla faranima ka m mi yu ni n gba suhi ba binshɛɣu din kuli paya yɛtɔɣ shɛli din timsa din bi yɛn muɣisi ba ka di nyɛ soochi zaŋ ti ba ka di nyɛla gba lala binshɛɣu ni suhiri ba maa di pala binshɛɣu ni bɔri gba m pun mali li n mi suhiri ba mi lala maa m bɔrimi ni n chɛ ka di niŋ ba kaman n gba mali bukaata ni bana n gba mali ni yɛn suhiri shɛli bɛ gba sani din yɛn chɛ ka di niŋ soochi ti ba yaa ka bɛ nyɛla ninvuɣ shɛba ban ni tooi suhiri ti binyɛra ka di ku mali ba vi domin ban tooi bɛ nyɛ faranim maa bɛ tooi guurimi kpɛri bɛ sanna ti suhiri ba ka o yuuni di yɛn chani lala din mali ba vi ka o mali yalim kpalaŋ o dundɔŋ ni ka o naan yi nti suhiri ba yalim biɛla ka mi ka di bukaata gba din yɛn chɛ ka bɛ ti tooi nya kaman ni o bu gba man gba mali bɛ bukaata n gba tooi suhiri shɛli bɛ gba sani din yɛn chɛ ka di ku mali ba vi bɛ ti teei bɛ nuu suhiri ma shɛli. Ba bihi dimbɔŋɔ baŋsira mi ni a niŋ a biɛhigu ka di nyɛla a nyɛla ninvuɣ so ŋun mali zaɣa ka lahi wuhiri yurilim ni a ʒiʒiini taba lala n-lahi nyɛla a daŋ gba ka a wuhiri zaɣa ni bana. Din pahiri n-yi maa mi nyɛla Imaam Ali alayhi salatul musallin n-yɛliya ni n daa chɛ ka a dunia biɛhigu yaa ka di chaŋ ti paai la di yi niŋmi ka a kpi salo maa yɛn malila a kuli ka kuhira bɛ yɛn yɛlimi ni nyin vuhiya bɛ niŋ hashaara bɛ yɛn kuhirimi ka maani a kuli a mi yi ti be a nyɛvili ni ka bɛ bɔri ni bɛ be a n gila bɛ bɔrimi ni bɛ be a mini ba beni. Ni a kpaŋ a maŋ ka a dunia biɛhigu ka di nyɛla lala, dini yɛn sɔŋ a. Naawuni chɛ ka ti tooi kpuɣi lala maa n-zaŋ tum tuma. Dunia, Naawuni ni nam li maa, ka lahi zaŋ diin al-Islam ti ti bin gaŋ ŋɔ zuɣu n-nyɛ li yurilim, tab yurilim. Ma diini illa al-hub. Adiini nyɛla bo pahirila yurilim. A biɛhigu ni a ti nya ka jɛlinsi nyɛ zaashee a suhu ni zaŋ dalim so to nimaani maa filim nyɛli zaŋ ti a kpaŋ a maŋ yaɣi lala level maa chɛ ka di nyɛla lari nyɛli all the time ka smilira man tooi yɛriya n mabihi zaŋ a mabihi a tabi vaai laara ka n teeri ka yɛri ni kaman biɛhigu puuni dunia nyaangi zuɣu balli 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 galisiya pam Gana konko gbaabu mi di tariga a yɛn kalli Gana balli shɛŋa din bɛ Gana n tɔɣisiri yɛltɔɣa di gari kɔbiga di gari kɔbiga ka di dibaala ka a wumda ka dunia zaa to amaa Di mini di galisim maa bal yini kɔŋko beni ka dunia zaaha tɔɣisiri li mi. Sokam mi wumdi li mi ka baŋdi li. Dini n-nyɛ smile. A kuli nya a kpee ka a smile. A smile lala maa, Afa Abdallah n-tooi yɛri ni lari mushimushi ka a la lala maa niŋ. A ni nya ka di lan lala language maa, lala balli maa sokam mi li mi. A kuli niŋ lala maa o yɛn lami lala maa ka a fɔŋ yaa ka a zaŋ o vaai laara kpɛla ka ti smiliri tiri taba yuunya bɛ o ti niŋ lala maa ti paligirila anabi suhu amaa mihi a ni ka n zaŋ niŋ a kpee yaa a wahala domin di bi piiri shɛli o ni nyin ni niŋ yɛn daɣi ka di wuma din tooi niŋ gba ka ŋun bi mi ni a heeti o mi gba ka di nyoori a maŋa So kpaŋya yi maŋa ka ti chɛ ka lala yurilim maa ni taba di haske ka di yina n-leegi din yɛn gbubi biɛhigu maa gari hainhain shɛŋa din beni maa ka musulinsi m-bala maa. Naawuni o pahi n-ti Annabi yurilim mabihi. 2021 tafsiiri ka a yi pun mi shɛm tafsiiri chanimi ni taaki. Lala taachi maa yuuni ŋɔ di nyɛla bɔhigu. Kur'aani zaashee salo maa ni nyɛla dini domin al'umma kishiriya mali Kur'aani karinzuŋ titali ka wubisibu beni a dunia ni a lahira bukaata zaaha bela di ni ka musulinima ka ti suli amaa ka dunia puuni a kana ti yuli biɛhigu ni musulinim be nyaaŋa ti bi yɛn ŋma tabi ʒiri Musulinim be wahala ni gari sokam. Zaba zaba yi be yaɣili kam ka a ti yɛn nya musulinim be tooni. Wahala ni takahi musulinima. Bozuɣu yi ku baŋ ni kaman di bi tuhi yɛla maa gbaligiya. Din tahili nyɛla missing link m-beni. Vo karili niŋ musulinim mini Kur'aani, musulinim mini Annabi sunsuuni. Hei ti ŋari lala soli maa, lala voli maa. Ka Naawuni ka o zo ti nambɔɣu. A nya ti ni booni shɛli buɣim ka a shihi li, a shihi buɣim wula n-nyɛ li? Bɔ ka di niŋdi a shihi buɣim? Ma di nyoorimi. Ɛhɛn, so ashe buɣim di tuma maa maŋmaŋ nyɛla nyoobu. Di shihibu maa n-nyoori maa ka di yuli maa. A ʒiya booni buɣim tuhili a noli ŋɔ di ku nyo li. Ka a boli buɣim yuli tuhili binshɛɣu ku niŋ a noli ŋɔ amaa a wali n niŋ a saha a nuu bɛ a noli ŋɔ ka a zaŋ shihi buɣim so n yɛn ti lahibali so diini islam maa tuma n nyɛli ka yuli n nyɛli kur'aani maa gba nyɛla tuma Di bala la di yuli n yɛn kpalim bɛni o n kuli karinli graphic n nyɛli n kuli karim ti naagi ka di naaya a yɛn vaala laara konko ka laa laara maa ko ka a bɔra a bɔrimi ni a bukaata mali ka Naawuni liri a daashili Dunia di mini dimli dimli n chana ni yɛli biɛri di mini li n chana a ku tooi taɣali so lala maa zuɣu ka a zaŋ a daa Kur'aani maa Naawuni ŋuni n nam dunia maa ka nam ti ka lala biɛhigu ŋɔ ka di bɛ biɛhigu maa puuni ka o ti a Kur'aani dunia daa shili zaa ka di bɛ dinni ka a ni zaŋli guli a maŋa di taali n nyɛ dini. Ka ti niŋ lala hal ti bi lahi mi ka ʒiri Kur'aani ka ʒiri takahi ni o la. Naawuni o zom ti nambɔɣu. Musulin kam zaa amaana m-bala maa. Di pala n kala n hankali ni ka yɛri ashiya maa bahiri yɛri maa. Yi musulin kam zaa amaana m-bala maa. Di simsi ka a mali li. Yi bi kpahindi biɛhigu ni. Yi zaŋ loori chana, baasi n-nyɛ li, bo n-nyɛ li, di ti paai baariya baariya polisi nim ni taɣiri niriba maa. Polingi bee sooja yi ye o nɛma ka ʒi loori maa tooni, yi paana wula ka bɛ niŋda? Bɛ yɛn yɛli o bisimilah garimiya ka yi gari bɛ bi taɣi bɛ bi yɛri ya shɛli bɛ kuli vihi binshɛɣu yi yɛn garimi bɔ zuɣu o liiga maa liiga maa daraja n na bala ka nyin ni nyɛ musulimi maa ka tom mali Kur'aani maa a bi simsi ni a gba diri di nyɔri a ni kuli nyɛ musulimi maa konko di simsi basic things shɛŋa Kur'aani maa ni kuli tiriti wuhiri ŋɔ maa ka di gba bɛ luɣuli ni dini nyɛ a first aid ka di nyɛ a gba dini a gba nyini a ni kuli nyɛ musulimi maa lala first aid ŋɔ ka di bɛ a sani ka a piiri maani a bukaata chana bɔ zuɣu a nyɛ musulimi maa di yi ti chaŋmi ti paai shɛli ka di bari pam ka a gili chaŋ ti nyɛ afa kpamba ka bi niŋ wula ka bi larigi li ta ni ka a yɛn baŋ ni musulinsi di mali daraja amaa n kuli reduce li ka di kuli diri niriba takahali chani la no la Naawuni pahi n-ti zuɣusuŋ mabihi Haji Adam ti kpɛm karim maa ni bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون صدق الله العلي العظيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا محمد ابن عبد الله. الصلاة والسلام عليك يا أمين الله. الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله. أشهد أنك رسول الله، وأشهد أنك محمد ابن عبد الله، وأشهد أنك قد نصحت لأمتك وجاهدت في سبيل ربك وعبدته حتى آتاك اليقين. وجزاك الله يا رسول الله أفضل ما جزى نبيا عن أمته. والصلاة والسلام على ابن عمك علي أمير المؤمنين، وعلى ابنتك فاطمة الزهراء الصديقة الطاهرة البتول سيدة النساء العالمين، وعلى ولديك الحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة، وعلى أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي، وحجتك المنتظر المهدي أجل الله تعالى فرجا وسهل الله تعالى مخرجا وجعلنا الله من أنصارهم وأوانهم. السلام عليكم يا أهل بيت النبوة وموضع الرسالة ومختلف الملائكة ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. وبه تنقل بسورة اليوسف. أتتير كير يا سورة اليوسف نيلا سورة شلي كرم زون تتالي نيلا كان دوما ناوني وزان لنا القرآن ني نرليغي دنيا دولسي النبي دال أمة دنيا لا كرم زون تتالي شلي دين تون تربية كاتو نيمر بنا دوما ناوني كالليغي ناون دب غهندلي كاني تو زان لإن توليغي وليو Ka a nya miribu ni Naawuni ka Naawuni zaŋ a voogi n-tabili o maŋa ka wubisi o maŋmaŋa. Naawuni mi yi ti zaŋ o dabili m-miri o ka wubisi o dunia jɛlinsi, yɛltɔɣima shɛŋa din be dunia ni ni hasara ni zamba zamba maa zaaha, di zaa leerila kulim zaŋ ti a din dira ka dunia ni yaha. Naawuni alikauli n-nyɛ li. Ka o zaŋ Suratul Yusuf ŋɔ baŋsiri ti lala ni misaali shɛli din niŋ ni Annabi Yusufu ni wubisibu shɛli ŋun Naawuni ni wubisi Annabi Yusufu din yɛn chɛ ka ti baŋ li ka doli li ka gba n-nya tihigibu. Din piligi kisa maa nyɛla karimzɔna dabam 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 nyɛli ka di piligi ni zahinli shɛli Annabi Yusufu ni nya maa, ka di yi zahinli maa ni o ba bihi ni zaŋ hasara dol o nti zaŋ o ni bɛ ti ku o ka zaŋ o labi niŋ kɔbiligi ni. Kɔbiligi maa ni kam ni kam be di ni, amaa ka Duuma Naawuni gul o. Bayan ni maa ni ka bɛ ti kana nti pihi o ka o leei dabili, ka bɛ zaŋ o chaŋ Misira nti kɔhi o zaŋ ti Misira naa. N-kul kɔhi o kɔhiri shɛli din nyɛ filim dini. Ka o be nayili maa ni, naa maa ni doo zaŋmi gbubila o paɣa Zulaiha ka yɛl o ni o tibigim o biɛhigu shee. Ka Zulaiha mi yul o ka niŋ o kɔrisi ka ti bɔri ni o mini o niŋ zina ka Anabi Yusufu o nyɛla minal muhsinina. Di bi simsi ka ti tamdi lala maa. O bela minal muhsinina, ninvuɣ shɛba ban biɛhigu kam ni ban nyarila Naawuni. Ihsaan nyɛla ka a jɛm Naawuni ka annaka taraahu, ka a jɛmd o kaman a kul yuun o mi polo ni ka jɛmd o. So Annabi Yusufu daa bela, o bela minal muhsinina, muhsinina nim maa ban be bɛ biɛhigu kam ni ban nyarila Naawuni, yaani bɛ biɛhigu ni bɛ mini Naawuni m-bala. To o ku tooi nya Zulaiha ka nya o nyari shɛli din yɛn nyɛ kɔrisi dini, di ku tooi niŋ. Domi o mini Naawuni m-bala maa. To nimaani ka paɣaba niŋ nangban yini n niŋ o fitina di bahigu ti yɛn nyɛla ka bi lobo niŋ sarika ni to sarika maa ni ka nachimbihi ayi gba pahi sarika maa ni banda dan sarika nim shab ban biɛni maa to ka bi kana ti miri o ka lee tɔɣisi o bi nyɛ o ka o nyɛla minal muhsinina o alaama wuhiri kamani Naawuni dabili n nyɛ o ka bi zahim zahim li ka zaŋ na ti yɛl o o yɛlim ba di fasara o ni ka ti yɛn yiɣisi zuŋɔ wula ka o yɛn ti ba di fasara domin bi zahinli maa yino maa yɛlimi ni ŋun zahinla zahinli ka o nya ka o nyuhiri ka o be nayili ka nyuhiri naa maa dam Naa maa bi nyura zaaha ni dam ŋuni n-nyuhiri naa maa ka o nya zahinli ni lala ka o niŋda. Ka yino maa gba yɛli ni ŋun ni nya shɛli nyɛla ni o nyami ka o ʒiri paanu ka noombihi mi diri paanu maa o zuɣu ni. Lala zahinli shɛli bɛ ni mali m-bala zuŋɔ mi Naawuni yiko ni Anabi ti yɛn yiɣisi shɛli ŋɔ Anabi Yusuf yɛn ti ba la di fasara. Alhaji Adam ti chɛma wula ka o yɛli. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار Anabi Yusuf n yɛra di saha sarika ni ka bi bɛ maa o bɛ sarika ni bi lobo sarika ni zualinsi ni domin sɔɣala ti so karinya ka di nyɛla bayan naa maa mini o kpambaliba ni ban kam bɛ di ni maa nyɛ kaman anabi yusufu bari'un o niŋ innocent o ka taali shɛli bi nyɛli clear ka di niŋ dɛdɛ tiba ka aya wuhi aya dibaayi din yihi li polo wuhiba lala tuuli di lɛɣu ka o tɔɣisi yɛtɔɣa ka lee yihi li polo baŋsi ba ni kaman anabi Yusufu o ka taali from lala bayaani shɛli biliɛɣu maa ni ti aya din pahiri n-yi o liiga maa maŋmaŋ ka di leegi aya domin cheebu maa cheela nyaaŋa o nyaaŋa polo ka di gba lee aya aya dibaayi ŋɔ Bɛ nya li ka baŋ ni kaman lala maa zuɣu n-chɛ ka naa maa yɛli ni Yusufu, Arid an haza, Yusufu, vaan li bɔŋɔ labi ka yiri yɛla ni afa Yusufu, ni Yusufu ni o vaan li labi. Ma o baŋya ni kaman a ka taali, ka tom yɛl o paɣa ni o suhim ni o Duuma Naawuni ka o chaŋ pɔŋ suhim bom gaafara Naawuni sani, a tum taali, bom gaafara, istagfiri li zambik. Dimbɔŋɔ zaaha tila bayaani kaman o ka taali yaha, amaa di mini di zaaha ka bɛ naan ʒini ti ya waya wum yaha. Di ti kuli dim o zualinsi n-bari. Ma lala ka yaa yi ti kuli so, ma lala ka di niŋdi o. Ka o kuli niŋ lala maa ni bɛ kuli zaŋ o chaŋ ti niŋ sarika maa. Zualinsi ka bɛ zaŋ o niŋ sarika ni. Amaa m bɔrimi ni ti baŋ yɛtɔɣ shɛli m mabihi biɛhigu ni. A ni nya na binshɛɣu kam ni Naawuni ni tooi zaŋ li tibiga. Nyama bɛ ni tooi zaŋ filim na ti paaga ka di do polo ni ka sokam zaa nyɛli filim bɔŋɔ maa ka Naawuni zaŋ li tibiga. Bɛ ni tooi zaŋ din yɛn saɣim ni di yuli ka di nyɛla yu saɣiŋgu m-bɔŋɔ ka di do polo ka n Duuma Naawuni zaŋ li duhi a yuli. Di zooya di chɛ ka irin lala dimbu ni ninvuɣ yoya ni yɛn tumdi shɛli maa ka di chɛ ka a vuui ka chɛ Naawuni. Kul gbibila nimaani a yaashee m-bala maa. Bɛ ni yɛn niŋ shɛm maa, Naawuni n-nyɛ ŋun yɛn lɛbigi li ka di leei kulum zaŋ ti a. A dimba n-yɛn zaŋ a kulisi a ni bɔri ni a paai shɛli ka ku tooi paai maa, ka dimli chɛ ka a dimba kpuɣ a n-vili a labi ka a chaŋ ti shee nimaani. Ka bɛ yɛli, Oi! Lala ka ti niŋ maa, a mi pun chaŋ a mi sheeya, ka di naagi bi lahi ka niŋbu. So lala ka dunia maa chana. Di chɛ ka dimbili bee dimbu yɛla ka di mali a dabiɛm. A dabiɛm yɛn nyɛla wula n-nyɛ bɛ bɔ n-lee be a mini a Duuma sunsuuni? Dini simsi ni di varisira. A mini a Duuma sunsuuni yi mali yaa ka di niŋ dɛde, a yɛn lari ba mi ka bɛ yɛla ka di mali a nambɔɣu domin din di ba. Di nyaaŋa bɛ ku la. Amaa nyɛ ŋun ŋuna a yɛn bela lari ni. Kudiratu Jabbaaru ni alala ka o niŋda. Ka Anabi Yusuf yɛli o la, ka o yɛli, Pumpɔŋɔ o yɛn tɔɣisila yɛtɔɣa ni o sarika mabihi shɛba, bɛ baayi shɛba ban pahi o zuɣu sarika maa ni, ma bi bɔh o la bɔhisi bɔ zaŋ dalim bɛ zahima maa. Ka o kpuɣi ba yɛtɔɣa ka na bi shihi nimaani. Zuŋɔ ka o yaa saahibai sijin, yaa yinim n sɔhibenim m mini ban pahi bɛ sarika ni ŋɔ yaa. Ka o na piligi, Nyama, ŋun yulila bɛ zahinli maa yaa, ka dini n-na nyɛ nimmohi zaŋ ti ŋuna. Din niŋ nimmohi nyɛla bɛ naai alaaka ni Naawuni, bɛ Naawuni baŋ bɛ ni lee niŋ nimmohi ka dimbɔŋɔ maa. Yi ni nya shɛli ŋɔ maa, bɔ n-na nyɛ li? Bɔ n-chɛ ka yi nyari li lala maa? Yin bi gbaai Naawuni maa ka chaŋ ti gbaagi birigimsim maa, di daɣiri daɣiri n-doliya maa. So dibaayi maa din lee niŋ more important, din lee nyɛ aham. Din niŋ aham nyɛla Naawuni baŋbu ni o dolibu maa. Di zuɣu ŋun ni yɛn piligi ba yɛtɔɣa ka bi zahim li yɛla ŋɔ n-na piligi. Ŋun na bɔrimi ni o paɣi daɣiri maa yihi bɛ hankaya ni ni bɛ suhuri ni ni bɛ tɛha. Ni o nyahi nyahi daɣiri maa zaaha shiriku kam, ka lee vooi ba zali ba Naawuni soli zuɣu, ka naan yɛli ba zahinli maa. Di zuɣu ka o piligi ka, Yaa yinim n sɔhibenim m mini ban be sarika ŋɔ ni yaa, bɛ niriba ayi maa, A arbaabul mutafarriquun khayrun am Allahul waahidul qahhaar? O bɔhiri ba mi, bɔhigu ka o na zaŋ lo bɛ zuɣu ni. Yinima n bɔhiri ya, duma duma din nyɛ dabam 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 woligi woligi beni maa, lala duma maa yaa wula zuɣu ka o bolli din woligi woligi? N daan bu galisimi duma maa ka bɛ yuya galisi. Din pahira di shɛŋa nyɛla kuɣa n nyɛli ka di shɛŋa tandaɣili ka di shɛŋa tihi di shɛŋa mi ka di nyɛla kuɣa kuɣuli ka di shɛŋa nyɛla dari. Yi mi mi li ka di kuli beni beni lala dabam dabam di zuɣu ka o bolli ni arbaabun mutafarikuun duma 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 din nyɛ dabam dabam n woligi woligi beni ŋɔ maa yaa khairun dini n mali anfaani ka nyɛ alkhairi bee amillahu wahidul kahar bee duma so ŋun nyɛ allahu ŋɔ ka nyɛ wahidu n nyɛ zaɣ yino ka nyɛ alkaharu ŋun nyɛ toori ka nyɛ nyaŋda ka so bi tooi zaani o tooni yɛn tooi buɣisi ni o nyɛ o alkaharu algalibu ka o nyaŋdi kam ni kam ka nyaŋdi so kam ŋun nyaŋdo kani Ŋun mi yɛn tooi leegi ka talahi diya ka a kaɣa yɛn niŋ shɛm ka o bɔhiri ba lala Naawuni Allah ŋɔ maa yaa ŋun nyɛ zaɣ yino ka nyɛ toori ka lahi tom nyɛ ŋun nyɛ ŋun nyaŋdi ŋɔ ka nyaŋdi kam ni kam ŋɔ maa. Ŋuni m-mali aliheri ka mali anfaani bee duma shɛŋa bɛn galisi ka kuli be n-woligi woligi bɛn beni ŋɔ maa dibdibaayi maa puuni din lee mali aliheri yi ku tɛhi? O bɔhi ba m-ma ka yɛli wula yaha? ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم Ni ma ta'buduna min dunihi yin nyɛ yin jɛmdi binyɛra shɛŋa ŋɔ ka di ka pa Naawuni maa yaani yi jɛmdi ba ka chɛ Naawuni maa yi nyɛ lala binyɛra nim maa di pala shɛli illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum bi pala binshaɣu pahirila yi yɛn nyɛli yaa ka yi nim piili tintiba yinima ni yi ba nim maa zuŋɔ zuŋɔ a kuli chaŋ ti bo kuɣuli n sansali n malli nyin ni bori ni di do shɛm ka nyin yɛn bo yuli tili o yuli a ni na chaŋ ti piigi o mɔɣuni bee zoli ni bee ya polo n nyɛli maa a ni boli n ʒirili kunna maa di yuli ka kuɣuli ka a kana n ti mali malli zaŋli sɔŋ ka bo yuli tili ka nyin n ti o yuli o pun malila yuli Di nyɛla ti shɛli n ʒɛya ka a chɛni ti ŋmahangi bee wulli shɛli ka mali malli n piɛm piɛli n malli a malibu ni ka nyɛ ʒim viɛnviɛli ka a bo yuli tili so di zuɣu ka lala binyɛra nim maa yin bi jɛmdi Naawuni ka jɛmdi binyɛra shɛŋa maa bo n nyɛli pahala illaa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum di pala binshɛɣu paharila yi yɛn nyɛli ka yi nima ka yi tili yi mini yi banim maa ka yɛli wula yaha ما أنزل الله بها من سلطان to a yi bi nya lala yin gbubi shɛli maa ma anzalallahu biha min sultanin naawuni bi siɣisili ni iko shɛli di kuli nyɛla lala maa di ka iko shɛli di ka shɛli ka shɛli n nyɛli yinim chɛ yinim varisiri yi maŋa ni dina ka a kuli bo kuɣuli ŋɔ nyini n chaŋ ti ʒili kana n ti mali li zali ka bo a yɛn bo shɛli pahi pahi ka lahi ʒe yuuni li ka yɛli ni oi ka a varisiri a maŋ ka lahi zɔri li dabiɛm ka di nyɛla saa yi mira ka di doya di ku tooi vuugi di maŋ o saa maa yɛn bulimi viɛnyɛlinga a mi kɔrigila binshaɣu n viɛn viɛli ʒim zohi gba yɛn kana n ti dili ʒim maa ka chɛ o ŋun ku tooi dili ka dini ka o ŋum lee mala iko dini ka di lee mali yee a hankali ni ka nyin tirili lala maa ka shitoɣu duu tam di zuɣu ka varisira ka dabiɛm mala nyin hankali n piila a bɔri nyin tiri a yima yuŋ ŋɔ a duuya ka a kpari luɣuli kam zaa ka kpihi laati ka di zimsa ka a lahi po maa ni bihi ayi ŋɔ pahi ka di zimsi n kuli zimsi zim ka a naan niŋ a maŋ ka kuli niŋdi ka di ŋmani wahu n bɔŋɔ oi wahu sabinli oi ka a kuli ʒiya ka di yɛri a suhu lala maa a ti yɛn nyɛmi a yɛn nyɛmi ka di shiri niŋ kamani o yɛn chaami la ka di nyɛla a hankali ni ka a bilidili ka a nam lala maa ka di yi n ti galisi A bi take time ban bɛ sambani ni wum a lɔŋ a ku yɛn chahila yɛm domin a yɛn nyɛli mi nyɛri shɛli din nyɛ yɛlimaali amma ka di biɛni a hankali ni ka di bɛ di kani sambani ni di gbaaya ba di zuɣu ti malli ilmul mantik puuni alwujud di nyɛla dibaayi biɛbu di nyɛla dibaayi imma wujud zihni aw wujud al-khariji din bo polo ŋɔ mini ya zaa ti dola polo ni ka ti nyɛra bee biɛbu din bɛ a hankali ni a ni ʒiya ŋɔ ka a nyɛla kaapinta ka a ti bɔri ni a mali ka n bɔli a na ti wuhi a ni bɔri ni a mali teebuli shɛli ka buɣisa ka yɛli teebuli maa yaa di yɛn malila naba ata ka yɛli a baŋya ka n buɣisi buɣisi ka yɛli di dii ti na n bɔrimi ni di peentili zaɣ piɛlli ka a baŋ ni yɛli ŋɔ di biɛla a ya polo ma di biɛla a zuɣu ni a ni nya ka a chɛni nyini mi dari shɛli a ni yɛn da ka lahi bo a ni yɛn zani shɛli polo ni saha shɛli a yɛn niŋ ka ŋmahari chɛna din bɛ a zuɣu maa ni ka a yihiri biɛla biɛla maa na n yihirili n yihirili zaŋ chaŋ daba ayi a yihiri di zaaha na teebuli maa n ʒɛya maa ka a da penti na n ti pentili n nyɛ teebuli maa amma fɛs maa a zuɣu ni ka di bɛ din di bɛ a zuɣu maa teebuli n nyɛ o ka o bɛ a zuɣu ni din na ka sambanni din bɛ sambanni ŋɔ pumpɔŋɔ so lala n nyɛli so wujuudi din ŋuna din nyɛ yɛlimaali shee Naawuni amaa ban ni chaŋ ti jɛmdi binyɛri shɛŋa maa di ka iko shɛli. Naawuni bi tili iko shɛli di ka iko shɛli ma anzala Allahu biha min sultanin iko shɛli di ka iko ka bɛni maa a nyɛ waazu ka o niŋdi ba maa n dolisiri ba ka yɛli wula to lala n bala yi nyɛ fukumsi ni iko eh, iko ya iko ka di zali zaligu shee Naawuni so ka iko biɛhigu puuni ni o zali zaligu shɛli shee Naawuni binshɛɣu kani din yɛn tooi ruuli ka di ʒɛya ka di nyɛ yɛlimaŋli ka di pa ʒiri shee Naawuni ka lahi yɛli ti wula to lala n nyɛli ŋun lala duma maa ka o niŋ fooro miriya ka yi jɛm shɛli faashee ŋuni illa faashee ŋun na gaŋ naawuni maa konko miriya ka yi zaŋ lala naawuni ni nama nyam ninsala walakad karramna bani adam kai naawuni bi nyama wo tibigi ninsala nyama o ni nama shɛm o di yɛn zaŋ a zuɣu ŋɔ ka di biɛla a duna zuɣu wula n di yɛn nyɛ a zuɣu ka di bɛ a duna zuɣu moo n tooi nam lala ka o di niŋ a lala ka a chɛni wula ka di di yɛn bɛ maa mii zuɣu ŋɔ naan nyɛri yɛla paa ka o kuli nama ka a kuli tiɛya ka viɛla nyam ninsal ni viɛli shɛm bee yi bi nyɛri lala to lala zuɣu chɛ ka n chipi ka yɛri din bɔŋɔ nyin hankali lan kam zaaha Naawuni yi niŋ a iko ka a yuli diɣi diɣi ka nyɛ a ninni ka a ninni viɛla to kpaŋ a maŋa ka a tum tuun viɛlli pahi di zuɣu ka di lee bin viɛla dibaayi a ninni n viɛla ka a tuma lahi viɛla a mi yi yula diɣi ka a ninni diɣi ka bɛ zomaa duma Naawuni dabiɛm nyini di tum tum biɛɣu di pala daa biɛri dibaayi n yɛn pahi maa a nyini n ninni n bɛ ka a tuma lahi niŋ wula to nyin kuli yɛn bɛmi zaa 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 biɛɣu zaa Naawuni di niŋ ti lala to a ti kuli yuli diɣi ka a ninni viɛla di teeri a mi Naawuni so ŋun nama ka a ninni viɛli maa o yɛri a la yɛltɔɣa kpaŋ a maŋ tum zaɣ viɛlli ka a ninni ni viɛli shɛm ŋɔ maa di niŋ ka a bɛni ka kuli bɛ viɛnyɛlinga lala maa to a ba nyin kpaŋ a maŋ lee pii zaɣ yini ka a yɛli ninni ŋɔ ni bɛ shɛm ŋɔ din ŋuna n tuma mi gba ku bɛ ni kpaŋ maŋ lee tum zaɣ viɛlli ka bi zaŋ dini lee nyɛri ma ka n gba yirina amaa ninni bɛ ka a tuma bɛ a yuli zaɣ biɛɣu Naawuni zaŋ ti nam bɔŋɔ ma bihi to lala zuɣu amara an la ta'budu illa iyyah Naawuni niŋla fooro miriya ka yi jɛm shɛli pahirila ŋun na gaŋ Naawuni kudratu jabbaaru na wahidul kahar o ko ka yi ni jɛm ka yɛli ti wula zalika yi nya ni yɛli ya shɛŋa yɛtɔɣa shɛŋa ni yɛli ya ŋɔ maa zaaha yaa Diinul Qayyim dini nyɛ adiini din tuhi dini nyɛ adiini din tuhi ni yɛli ya shɛŋa maa zaaha anabi Yusuf n yɛri ba maa but yi yɛn kpahimmi yi di yɛn kpahim o ni piligi o piligimi yɛrila niraba ayi yaa saahibayil sijin bi niraba ayi ka o yɛra amaa o ti yɛn niŋ waazu maa Dansarika nim maa zaa ka o yɛra maa ta'buduuna min dunillahi jama'atu ka o yɛri maa to di saha maa sarika maa zaa leerila wa'azu niŋbu shee o chɛmi ka bi zaa laɣam ka o niŋ ba wa'azu salo maa zaaha ka yɛri ba ni yɛri shɛli ŋɔ maa zaaha din yɛn vooi bi hankali la din nyɛ ban bala maa man ishtagala bima la ya'nihi fatathu ma ya'nihi biɛhigu puuni ŋun kam kpalim din bi nyɛ o ni din nyɛ o garitimi ka chɛ o Di zuɣu o ni yɛli yɛli maa ka o yɛli zalika o ni yɛli ya shɛŋa ŋɔ maa zaaha diinul kayyim dini nyɛ adiini shɛli din tuhi maa ka a zaŋ a yɛla zaaha n jɛm na gaŋ Naawuni so ŋun nyɛ toori ka nyɛla ŋun nyaŋdi binshɛɣu kam maa ka a zaŋ a binshɛɣu kam zaaha ti o ka doli o ni yɛli maa li ka a nyɛ lahaʒibisi filim yɛn bɛ shɛli polo maa bi zaŋ a kpɛhi di ni Naawuni ni zaŋli duha ka di leegi duhibu zaŋ ti a Fara yi bɛni ka bi vila zaŋ chaŋ ti niŋ fara ni ka a yina bundana niriba ni kpira bi labiri niriba niŋdi kpibu shee bi zaba bi laba niŋdi ni ka a nyɛvili ka di du ka di pahi. Naawuni n niŋdi lala maa. Ka yɛli ti wula? Din naɣ beni, walakinna, amaa din naɣ beni, aksar nnaasi la ya'lamun, ninsalinim pam bi bi mi lala. Dina n-nyɛ wahala maa. Ninsalinim pam bi mi. Di zuɣu ka a nya ka niriba tooi yɔhindi niriba maa. Domin a bi mi. O yɛn yɔhim ma ma di bi tooi. To ba di simsi ka nir lee mi, har a bi karim a mali hankali. Ka daa nyin ku tooi woligi salima mini sala. Shee a karim ka a naan baŋ salima m-bɔŋɔ sala m-bɔŋɔ. A so aksar an-nas la ya'lamun. Di zuɣu ka Imam Ali pun daŋ yɛli ti, ni a miri ka a doli galisim, dolila yɛlimaŋli. Do not follow majority, follow the truth. Doli n yɛlimaŋli. A yɛli ni galisim, Naawuni n-yɛra, lakin aksar an-nas la ya'lamun. Niriba pam ban bi mi. To ka yɛli wula yaha? Ya sahibai sijni amma ahadukum fayasqi rabbahu khamra. To lala n-nyɛli, to pumpɔŋɔ o yi niŋ ba waazu ka yɛli ba n-vooi ba chaŋ Naawuni ni, ka baŋsi ba adiini din nyɛ yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli, pumpɔŋɔ ka o yɛn labina bɛ zahima maa ka o yɛn shihi li, ka naan yɛli, Yaa yinim n sɔhibenim shɛba m mini ban be sarika ŋɔ ni, amma ahadukuma, yi yino yi niriba ayi maa ni yi yino maa yaa, fasayaski rabbahu khamra, ni balim o nyɛla ŋun yɛn nyuhiri o duma ŋuni n-nyɛ o naa, ŋuni n-nyɛ ŋun yɛn nyuhiri o dam, ni balim o n-yi n-chaŋ ti nyuhiri o dam. Ka yɛli wula? Lala n-nyɛ li, amaa ninvuɣ yino maa mi gba yaa, yino maa mi yaa, fayuslabu, bɛ yɛn ku o mi n-tabili kaman bɛ yɛn zaŋ o mi kpahi tabili daɣu, bɛ yɛn zaŋ o mi n-haŋg o ka ku o tabili, lala ka bɛ yɛn niŋ o. Fata'akulu tayru min ra'sihi ka noonsi ka bi diri o zuɣu ni ka bi yɛn kana n ti kuli chɛri o n diro lala ka bi yɛn niŋ o di saha yi nyɛ annabawa ni Naawuni daba ni bɛ shɛm o yɛlimi ni amma ahadukuma amaa yi yino ka daa o bi mi yino maa ka yɛli ni amaa yi yino ma o mi ba amaa yi nyɛ do yɛltɔɣa maa din niŋ ka shɛli di puuni timsa ka di bi nyaɣasi maa o je ni o yɛli ni zaɣala nyini o lee yɛlimi yi yino ŋun yɛn yimi ni balim ka nyuhuri naa maa dam yi yino maa mii zaɣ yino maa mii ŋun lee bala o bi boli A nya ninsal ahlaaki ni be shɛm bee? O je ni o yɛli di di nyɛ yɛtɔɣ timsili ka di bi nyaɣisi maa. O je ni o nyini ka zaŋ ya m-paaga. Ayi, o yɛli ni yinim baŋmi ti yimaŋa, amaa ka ŋuni yɛn baŋ ti a? Yi nya nimaani ladabisi shɛli m-bala maa, ahlaaki shɛli m-bala maa, ahlaaki m-bala maa din nyɛ musulinsi dini. Ka liriti biɛhigu daashili. Di saha o ni yɛli ba lala ŋɔ maa o yɛli ba, ka yino ŋun yɛn bɛ yɛn ku so ka noombihi n-diri o maa o zuɣu ni ka o naan ŋmaligi yɛli ni a'a yɛtɔɣa maa man di diɛmdimi o man bi zahim lala zahinli o man di diɛmdimi diɛma ka man di diɛmdi maa. Ka o ŋma kona man daa ka ninsal bihi di chɛmi ka n teei a ma bihi di daa niŋmi ka so daa zaham zahinli ka ti lahabali ni o zahinla zahinli ka o ba laakumi ka bi oi aliheri n bala kai wee ka nyɛma ka n yiɣi du di toozo maa ka ʒini di zuɣu ka oi subhanallah din bɛ wai ka n labina nyaangi yɔnyɔ a nyɛ yo ni ka o labina n ti ʒini nyaa o ni di ʒi shɛli polo maa n labina yomyom ka bi yɛli ka nimaani lee wahala ŋɔ chɛs ka o yiɣi ka o niŋ wula ka o tirisi ʒeena a nyɛ ninsala. A yi zahinla zahinli ni ka a ba laakumi ka bi yɛla ni aliheri karili n baa di viɛla ka a ku fo ka o kuli nyɛ kaman waya chɛ ka n bahi n di n pahi ŋun yɛn waya ka n daa tirisi n chaŋ ti du toozo maa ka ʒini di zuɣu ka bɛ oi di ŋuna zaa biɛɣu zaa ba waya ka n labina nyaangi yomyom n ti lahi ʒini ni di ʒi shɛli polo maa ka bɛ yɛli o a nyɛ nimaani maa ka di lee azaaba zaŋ na waya ka n yiɣi sheegi ninsal ni bɛ shɛm bala maa o kpee ŋɔ n zaŋ zaŋli ka ya ni o nyami ka o nyuhiri naa maa daŋ ka bi yɛl o di o ni wum ka o yɛli lala maa ka ŋun gba kirɛti o gba dini ni ŋun ŋuna ni ŋun zaŋmi ka o ʒiri paanu ka noombihi diri lala paanu maa o zuɣu polo ka anabi anabi n bala maa o ni dee yi yɛli di paliya mari zuɣu mabihi a zaham zahinli niŋ hankali a ni yɛn zaŋ yɛli so maa chɛ ka a nini tuɣi ka o nyɛla hankali lana o a zaŋli yɛli ŋun nyɛ jɛrigu ka o kuli yɛli ni zaɣ biɛɣu n bala yɛlli ka a nya maa zaɣ biɛɣu maa ni diya di mii nyɛla zaɣ biɛɣu gba ka ŋun mali hankali kam mi ka a yɛli ka oi aliheri n bala maa Naawuni pahi n tili Naawuni tima di daaliheri din ti yɛn mali muɣusigu di puuni Naawuni yihili amaa o yɛn yɛli o yɛlimi ni Naawuni tima di daaliheri aliheri n bala lala yɛligu maa yɛn lɛbigilimi ka di leei aliheri ta a niŋ mistake yɛli ka di lan kuli zaŋ o noli ŋɔ n kuli yɛlli kpai n zaŋ bahi to lala ka a yɛn deeli di yɛn diya mi o ni yɛli lala maa ka yɛli ni nyini ŋun ŋuna din yɛn paagi n bala din ti yɛli ni bi yɛn kuo mi n kpahi tabili daɣu bee tia ka lee niŋ wula ka noonsi kana ti diri o zuɣu ni ka o leegi ŋun yɛri ni oi mama n di diɛmdi mi o n bi mama ŋɔ Naawuni zuɣu n bi zahim lala zahindi lala zahindi duma man bi nyɛli wula ka di lahi yɛli wai a nya yin kuli yɛli maa yin bɛ ni kuli yɛli maa kudiya al-amru yɛla maa din paliya madama di yi noli maa ka di kuli yɛli kaza maa ayi diɛma n nyɛli yɛlimaŋli n nyɛli din paliya kudiya al-amru allazi fihi tastaftiyan yin kuli bo ni di ti nyɛ fasara shɛli maa di palim maa Naawuni deelim maa di mi paliya arifo di naan so gba to ka yɛli ti wula وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك lala n nyɛli di saha ka annabi yusufu ka o yɛli bi puuni lillazi zanna annahu najin minhuma o ni tɛha kaman bi yino ma di yɛlimi yino maa ŋuna bi yɛn yihi o mi ka o chaŋ ti be naa maa sani ka nyuhiri o binnyura ni dam to ka o yɛli lala niri maa azkurni inda rabbik a ti paagi a duma sani maa nyin teemi n yɛla yɛlo yɛlimi o n yɛla teemi n yɛla to ka di niŋ wula di saha o ni yi Alhaji Adam fa ansaahu shaitan to di saha o ni yɛlo lala ka o yi ka shaitani ka o chɛ ka o tam ka bi tooi teei o ni yɛlo shɛli maa o bi tooi teei yɛli o duma maa yaha ka o tamli ka yɛli wula di saha din niŋ lala maa ka o lahi yuugi n bɛ sarika maa ni yuma nimaani riwaaya nim tiriti di fasara yuma ayopɔin bayan lala niri maa ni yi ka o niŋ yuma ayopɔin yaha sarika maa ni amma pɔi ka lala ban bɛ sarika maa ni zahama ŋɔ yɛltɔɣa ti niŋ yuma anu ka o pun niŋ bɛ sarika maa ni to yuma anu maa ni ka n zaŋ o ti yira ka o yɛl o wai a chaŋ nyin teemi n yɛla yɛla a duma maa ka shɛtɔni chɛ ka o bi tooi teeli ka tam ka o lahi vaagi yuma ayopɔin ka Naawuni naan ti yɛli kaman pumpɔŋɔ din ŋuna o ni timla zahinli ka di zahinli lee yihi o ka zahinli yihi o Amaa fasara maa a yɛn nyɛmi tafsiri shɛŋa a nya ka di yɛli ni kaman o ni yɛl o ni kaman a chaŋ ka a teei ma a duma sani maa ka di yɛli ni fa ansahu shaitan ansahu domirul hu ŋɔ ŋun sani ka di labira ka di yɛli ni ayi tafsiri shɛli yɛlimi ni di labila anabi yusufu ni ka shaitani chɛ ka o tam n tam ŋuni n tam o duma. Ŋun Annabi Yusufu ka o tim o duma yɛla ka bi suhila o duma ka lee yɛlila lala dansarika maa ni yɛn chaŋ ti be o duma so sani maa. Yi gbaaya. So ka bi yɛli ni Annabi Yusufu ka shɛtani n chɛ ka o tam lala maa. Lala zuɣu ka o kpalim be sarika maa ni yuma ayopɔin. To amaa di hakiika amaa gaa ni yuli di ku tooi niŋ ka shɛtani tooi niŋ Annabi Yusufu lala. Wula zuɣu? Amaa gaa ni yuli aya shɛli ti pun ti yɛliya ni kama n duma Naawuni alikauli ni o wubisiri o mi. Naawuni n wubisi o. N ti wubisi o ti paagi aya beni walamma balaga ashiddahu atainahu hukman wa ilma wa kazalika najzi almuhsinin. Ban Naawuni ni ti wubisi o ti paagi paari shɛli ban Naawuni ni bɔri ni o paai maa di gbunni o wubisi o paai paari shɛli ka o leela minal muhsinina. O mi ni ti nyɛ muhsin mi shaitan ku tooi miri o. So di zuɣu ka Annabi Yusufu yɛtɔɣa m-bɔŋɔ maa, ka di yɛn nyɛla kaman ŋun ka shaitan niŋ lala maa. Shaitan ku tooi zaŋ Annabi diɛm lala maa. So lala ŋun nyɛ ŋun nyuhiri naa ŋɔ dam ka shaitan chɛ ka o tam Annabi Yusufu talim maa. Amaa Annabi Yusufu ni yɛl o ni o teem o Duuma sani maa, tarikil awula n-nyɛ li, kaman di di simsi ka o yi o yɛla ni ka lee kpalim o mini o Duuma yɛtɔɣa ni, dini n-nyɛ awula. To amaa ka di pala ni shiitɔɣani n-nyɛ o. Mabihi bi tima ishaara saha maa din ti ni zaŋla aaya maa kpɛŋ ŋɔ tafsiiri maa kpe ka lee nya faa'ida shɛli masuuri maa ti pun yɛli ya li suratul Yusuf. Ashiya ashiya shɛŋa din tabili li din nyɛ ninsal haraka haraka ka di mali alaka ni ninsala kɔbiga ni pini yini. Ban nyɛ alizinnim mi ka di mali haraka ni alizinnim maa mi kɔbiga ni ayi. Din mi dalim din kpalim dunia dunia yɛla yɛla mi ka di nyɛla kɔbiga a laɣim li adadil mursalin kɔbishita ni pinaata m-be di puuni. Dimbɔŋɔ ti ni tooi naai li ti kuli yɛn piila ti tariga. Naawuni niŋ ti di katara m mabihi. Ti na kuli be Suuratul Yusuf puuni. Zuŋɔ ti yɛn yulila nir ni yɛn niŋ shɛm ka Kur'aani leegi ŋmaabu shɛli m-be a zuriya puuni. Ka a zuriya ka di mini Kur'aani n-kuli yɛn bala. A bi kpahindi ya zuriya shɛŋa yiya shɛŋa ban beni bia kam zaa karindila Kur'aani a yi nya o mi ka o nyɛla Kur'aani maa ʒini o mi ka niriba kuli mi ban biɛhigu zaaha ni a ku nya so bi neei ka o bi mi Kur'aani a mi ku nya ŋun lee wuhiri ba li gba ka bɛ kuli mi mi Kur'aani maa viɛnyɛliŋga din tahili nyɛla so n-suhi ti ba so n-suhi n-ku bukaata ti ba. A gba ni tooi niŋ lala ti a gba zuriya, bɔzuɣu ka a gba ku tooi niŋ li? A gba ni tooi niŋ li n-niŋ ti a zuriya ka bɛ diri di fali luɣili kam ka bɛ kpa ka di nyɛla Kur'aani. So n-jɛri m-bɔŋɔ. Di bi to, amaa lee bi mi li ka di lee leegi din timsi ta, dama a bi mi li. Mabia a yuli Kur'aani suura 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 din be Kur'aani ni nyɛla kɔbiga ni pinaanahi ka suuratul Yusuf zaashee nyɛla pinaayi. To lala zuɣu a kana ti yihi pinaayi kɔbiga ni pinaanahi puuni a ŋooi li kaman kɔbiga ni pinaanahi ka a yihi pinaayi di puuni di yɛn kpalim la kɔbiga ni ayi 102. 114 minus minus 12 a yɛn nyɛla 102 102 lala maa di yɛrami yaa ni a chɛŋ ti yuli suratul yusufu aya din nyɛ kɔbigi ni ayi yuli n lala aya maa bo ka di yɛra aya maa tiri a la lahabali zalika min anba'il gaibi nuhihi ilayk wama kunta ladayhim iz ajma'u amrahum wa hum yamkurun a nya nimaani di tiri a la lahabali n tiri a lahabali ni ni lala maa gaibu gaibu lahabali ka di kana maa anba'il gaib gaibu lahabali ka di tira nuhihi ilayka Anabi Muhammad sallallahu alaihi ka ti ni niŋdi li wahayi tira gaibu lahabali maa ka ti nim Naawuni ka ti niŋdi di wahayi tira wa ma kunta ladaihim lala lahabali zaŋ dala anabi Yusuf nimaani da lahabali shɛŋa din bɛ mini a daa pun ka nimaani amma ka ti taai di lahabali ka a mini wahayi ni ka di kana maa din pahara. A kana ti yuli suuri suurinim maa nyɛla aya zaɣ yini ka ti nya ŋɔ. Din pahiri yi maa nyɛla suuri maa zaaha nyɛla kɔbigu ni pinaanahi. Ka Suratul Yusuf ayanim maa mi nyɛla kɔbigu ni pini yini. A yihi kɔbigu ni pini yini kɔbigu ni pinaanahi puuni a lan kpalinda ata. To ka a chaŋ ti lahi yuli Qur'an Suratul Yusuf maa aya din pahiri ata lahabali din lee be nimaani. Nahnu nakussu alayka ahsanal qasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. A nyɛ bima awhayna ilayka ni ti nim Naawuni ni niŋ a wahayi ni shɛli. Mabia a zaŋ aya dibaayi ŋɔ aya din nyɛ kɔbigi ni ayi ni aya din nyɛ ata suratul yusuf ni aya dibaayi maa a ni yuli li di mali linkin di mali shɛli polo din laɣim din kpɛri tabi ni di zuɣu ka a ni nya kpɛŋ ŋɔ di yɛri aya din nyɛ kɔbigi ni ayi maa ka di yɛla nuhihi ilayka ka ti niŋ a di wahayi ka ti niŋdi di wahayi a sani n tira Ka din nyɛ aya dibaata maa, awhayna ilayka, ka ti niŋ a wahayi. Yi nya nimaani, bɛ zaa ʒirila lala maa, ka di nyɛla ban Naawuni n-yɛn niŋ lala wahayi maa ti a. Ashee di tiri a la lahabali ni lala n Duuma Naawuni maŋmaŋa n yɛn baŋsi n yɛn zaŋ n yɛn zaŋ Kur'aani baŋsi ŋun kam zaŋ ashili ŋɔ tum tuma Naawuni o maŋmaŋa ŋun maŋmaŋ yɛn baŋsa Kur'aani maa. N mabia maa ka a ni yuli aya dibaayi maa aya din nyɛ 102 ni aya din nyɛ ata maa suratul Yusuf maam a bi nya link maa nuhihi ilayka ni awhayna ilayka mabia din dee bi yɛn yila ahalil bait nim sanna maa din dee bi yɛn yila ban sani ban su Kur'aani domin bani n su Kur'aani maa Kur'aani maa mi ban dini n nyɛli ban ka Naawuni n siɣisi Kur'aani ti bi ʒim zaa nyɛla Kur'aani maa. Bɛ pa bani yɛn taai lala fasara maa n yihili Kur'aani maa zaŋ taai ka di ni tooi ku bukaata ti al'umma maa ŋuni yɛn tooi yihili na. Di zuɣu ka lahiʒiba n nyɛli ka annabi ni yɛn chɛbisi dunia maa ka o yɛri ti ya inni taarikum fiikum sakalain man annabi n chɛri la bintimsa shaara bintimsa dibaayi tiri al'umma maa kitaab allah alqur'ani wa itrati ahli baiti n zuri'a ban nyɛ n yiŋ nim maa ma in tamassaktum bihi ma di ku tooi niŋ ka yi gbubi dibaayi maa lan tadillu min ba'di abadan yi pala ban ni bɔrigi kuli mali wara a gbubi Kur'aani ni ahlil bayt so chibigu maa n bala maa a vuhiya so di zuɣu ka a nya ka bi ni tooi yihi kpɛ ka yɛli di yɛri ba la yɛltɔɣa ka bi gba yɛri li yɛltɔɣa domin ban fali n bala bi dini n bala ŋun kam yɛli ni o mi Kur'aani o niŋ wula o o buhim li mi yupaai nyɛli zaŋ ti o amma ahlil bayt adra bima fil bayt lala n nyɛ ahlil bayt maa mabia wula ka di niŋdi li soochi yi ti tiɛha yɛltɔɣa waɣala n yɛn bɛ dinni ayi di ka wahala shɛli bin dibaata ka a bo zaɣ yini n ma shiri bee dobino bee zamzam kom dibaata ŋɔ di nyɛbu tomi ka a bo di zaɣ yini a ni yɛn niŋ shɛm yɛn nyɛla yaa aya din nyɛ dibaata maa aya din nyɛ suratul yusuf aya din nyɛ dibaata maa din yɛra nahnu nakusu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilina ka karinli niŋ Di nyɛ zamzam kom maa shiri maa nyɛli dobino nyɛli ka a karim niŋli kobga ni ayi n karim lala aya maa kobga ni ayi. Aya din nyɛ kɔbigi ni ayi maa mi ka a karinli pari lala noo a ni karim shɛli maa zuɣu ni yaha ka a karinli buta. Yi bi wum. O dɔɣi biliɛɣu bi palli zaɣ palli n-nyɛ o ka o sheena. Di nyɛla lala ashiri maa nyɛla di nyɛla dobino maa ka nyini yɛn maami bia ku tooi ŋubi lala maa di ŋuna ka a baŋ a yɛn niŋli shɛm bee zamzam kom maa din yɛn mali soochi ni biliɛɣu maa zamzam kom ŋɔ di mali soochi ti o pam ka a durɔpili ka di kpɛ o nolini dini yɛn nyɛ bindiri shɛli din yɛn kpɛ o nolini fɛs ka a kpɛhili o nolini n ma bia Qur'ani ka o deei maa din kam ti yɛn pa di zuɣu di yɛn pala bo zuɣu yi gba baŋya di zuɣu biɛhigu puuni ka a kuli ʒɛya yuuni afa so ka a nya ka ka di yɛn nyɛla o malila biliɛɣu lala maa ka o kana ti niŋ shiri niŋ o nubili ni ka lahi niŋ bia maa noli ni bee zamzam kom ka o niŋdila o noli ni ka nyɛn bo bɔhi nyin kuli yɛn yɛlimi o shiri ka o kuli niŋdi o noli ni lala maa bee ai bo kom ka o ti kana ti tiri bia maa ashee Kur'aani muni ka o ti bia maa ka nyin bi mi o pun malila di shili ka zaŋli ti yɛla biɛni Aidiya shɛli din nyɛ di kani di kani maa di niŋ salo maa barina biɛɣu pam ka di chɛ ka niriba di wahala hali ka di ti nyɛla zuŋɔ ka niriba ti wumdi din bɔŋɔ ni wula a bi take time gba ka bi yuuna ka nyin nyɛla shɛli bo yɛltɔɣa ka nyin kpalim yɛri ŋɔ ni wula binshɛɣu din nyɛ ti zaaha fali Naawuni ni mali biɛhigu maa ti ti ka pahi ti suɣuli ni taba sokam ni Naawuni ni zaŋ pini shɛli ti o ka a respect li ka deegi a tarili. Allahumma bi haqqi Fatima bi haqqi Fatima bi haqqi Fatima wa abiha wa ba'liha wa baniha wa sirri al-mustawda fiha أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تدخلنا في كل خير أدخلت فيه محمدا وآل محمد وأن تخرجنا من كل سوء أخرجت منه محمدا وآل محمد صلواتك عليه وعليهم اللهم إني أسألك خير ما سألك منه عبادك الصالحون وأعوذ بك مما استعاذ منه عبادك الصالحون اللهم لا تفرق بيننا وبين حبيبك مصطفاك محمد وآل بيته طرفة عين أبدا في الدنيا والآخرة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما رمضان رمضان.